Champion of Am Dro. Helo, fi 'di Llyr Alun, fel chi'n gweld ar Twitter, mae pethau 'di mynd o'i le a mae'r byd yn hollol nuts. Right then, tweet, tweet, tweets. Diawl bach, geith o ddim dod ar ymdro efo fi. Dwi'm isio dod ar ymdro efo chdi, so dwi'm yn cerio. Wedi ffonio i fab 15 oed, falch bod y ddim yn fab i fi. Wel, Lisa Williams, dwi'n falch dim ond fab i chdi 'fyd, mae mam fi'n well na mam unrhyw un arall. Lloyd Mackie, ennill 1000 o bunna ond colli pob parch. Be? Ti'm even yn nabo fi! Sut ti'n rhoi barn fel hyn amdano fi, ie? Pwy ti? Colli bob parch, coc oen, dylunio dy ddyn dy channel, get a grip, dyma dyma SOC angen. Rhodri Dafydd iechyd da. Am wancar, pric cilw, rhoi enw drwg i Bangor, fyswn i'm yn rhoi ceiniog iddo fo, amlwg beth o'n trio neud, dylse Ceri wedi ennill yn hawdd. Wel, isio ar program i trio ffycin curo den! Be di point chdi? Swnio fel rwbath nath Trump yn 2016. Sut ti'n gallu cymharu be dwi di neud efo ffycin Donald Trump? Dwi di mynd efo rhaglen efo game plan. Dwi ffycin curo. Get a life. Cytuno. Torth o foi. Torth. Ffycin bap o foi ti. Owen, Elin, Ceri wedi cael cân heno am dro siomedig. Bechod. Chwydin. Dwi'm yn byw adra mêt. Ddim yn dallt pam ma pawb mor pissed off efo Llyr, cont na ddal fi pres peint ers o 2018, am dro. True story Eryl Morris, diolch yn fawr. Reit. Yn gwario gormod o amser neud hwn am dro. You and Llyr enjoy the money I hope he makes you very happy. Aye. Mae, grêt. Pwy fysa'n meddwl bod ni'n gweddill y teledu wrth wylio am dro, Owen ti'n arwr bobol. Aye, Team Owen, Owen's the people's champion. Deji Dilys, Llyr yn mynd i banc efo'r £1000 fory, am dro, y moustache. Na, o'n i'n fine actually, nes i aros yn tŷ drwy'r dydd yn crio dros y tŷ. Oh, fucking Southie arall. Dyna yw pwrs go iawn. Jôc. Dwi yn. Don't hate the player, hate the game. Diolch Dol. Who cares, dwi'n gael Indian heno, am dro. Iechyd da! I'r winner. Chicken dinner. Ooh. Yeah. Winner. Dwi'n 1000 o bunnau!